Hnub no peb tab tom yuav mus xyuas Nua lub nkoj na. Nua lub nkoj nyob rau puag tim roob no, puag tim no lawm. Tab sis mas mus no ti deb heev na, ces peb tseem tab tom mus no rau tom no ces peb yuav mus caij npav na. Lawv muaj lub fais toj tos ces yus mam caij npav mus na. Caij npav mus ces mus tos npav tom no ces mam caij npav mus, ces mam caij npav mus txog puag tid na. Ces tam sim no peb tab tom yuav mus caij npav na. Peb mus caij npav ces peb mus txog tid ces mam li thaij rau nej saib dua na. Cov no peb tseem mus no rau tom no zom zaws, yuav mus caij npav. Mus caij npav no na. Ces lub tsev no lub tsev uas tos npav nyob no na. Npav los no, lub npav no yog lub yuav coj neeg mus tim Nua lub nkoj na. Nej saib tim no ntawd na. Cov no ces tab tom mus ua kab na, peb mus yuav pib na. Cov neeg coob coob no ces yog cov uas tuaj ua kab no yuav mus yuav pib na, yuav mus yuav ticket. Ces peb mam mus caij npav ces peb yuav mus puag tim uas Nua lub nkoj na. Ces cov neeg no yog cov neeg coob coob no, cov neeg tuaj mus ua pib, yuav mus yuav ticket, yuav mus yuav pib na, yuav mus caij npav mus puag tim Nua lub nkoj na. Ces tam sim no lub npav twb los nres no lawm na, yuav coj peb mus na. Peb caij npav lawm, no ces yuav mus rau tim Nua lub nkoj ntag na, tam sim no peb pais tid na. Kuv twb los nqe no, ces kuv tus hluas nkauj nyob no thiab. Kuv tus muam tib txawm yeej nyob tod. Ces peb mus. Ces peb yuav mus rau tim uas, peb mus rau tim Nua lub nkoj no na, tam sim no peb mus rau tim. Ib txheej ib tiam yug los, hnub no peb yuav mus xyuas Nua lub nkoj, peb yuav mus nkag rau hauv, peb mus xyuas ntuj tsim teb raug seb thaum tuag dej nyab yog zoo li cas tiag tiag, thiaj li cawm tau peb noob neej dim na cov kwv tij na. Hnub no na, peb mus rau tid tiag tiag lauj. Ko taw laib mas tab tom los lom zem xwb, tab sis mas tshav ntuj kub thiab, caij nkoj los haj yam zoo, caij lub pais los haj yam zoo. Los pib nqis lawm, tas lawv mus rau, los pib nqis lawm. Nqis lauj, peb mus lauj, lawv tawm nraum zoov tiag tiag li lauj. Txog kiag no, txog tiag tiag li lauj. Tam no ces yuav pais lawm hauv no na, yuav pais lawm hauv lub tsev no na. Tsis paub tias muaj dab tsi nyob hauv no tab sis mas yuav pais lawm hauv no na, tshav ntuj kub kub li yuav pais lawm hauv no na. Koj pab ntswg kuv no, kuv no, nyob qab tsam poob. Ok, mus mas, mus thiaj li no tod. Ua no mas zoo nkauj na, lawv tej vaj tsev neeg xyov lawm. No yog lub tsev uas neeg tuaj ces tuaj mus tsev dej tuaj so hauv no na. Cov no mas zoo nkauj heev. Zoo nkauj kawg nkaus na. Hnub no yog hnub Sunday tsis tshua muaj neeg heev. Zoo nkauj kawg. No yog Nua lub nkoj na, nej ntsia na. Lub nkoj na no na, neeg yawg na, loj mus no, cov kwv tij. No yog ib txoj kev uas, ib txoj kev cawm dim nyob hauv ntiaj teb no na, tias Vaj Lug Kub qub na cov kwv tij na. Peb tuaj txog tiag tiag lub hnub no na, lub nkoj loj mus no na, tab sis peb tseem nyob ntawm no, peb tseem yuav mus lawm tod na. Peb tseem no, peb tseem tab tom yuav mus hauv na. Tus no yog kuv tus hluas nkauj nyob no. Tus ntawd kuv tus muam, kuv tus muam nyob ntawd, tus no kuv tus hluas nkauj. Peb pam tod. Tshav ntuj kub kawg na hnub no na. Tshav ntuj nrig xwb. Peb mus pem ko peb mam mus thaij duab pem ko. Ib pliag neeg coob peb mus ncaj tod peb mus thaij duab lub nkoj tso peb mam los mus. Kom peb tawm rov qab ces peb mam los ncig huv si. No lub nkoj uas ntim tag nrho tsiaj txhu nyob hauv ntiaj teb thiab tib neeg ces yog lub no na cov kwv tij na. Nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los kav liam nej, tab sis hnub no kuv tuaj txog lawm, kuv pom, kuv pom lawm na hnub no, kuv pom tiag tiag lauj. Tiag tiag lauj, mus nyob pog nrad thiab thaij lawm. Entrance mus tom no, entrance mus tom no lawm. Muaj siab tiag tiag. Zoo nkauj tas.